cia mwanya ni undu wa go subscribe no gikorwo do subscribe Karo Demathew mutumia wa keri wa late John Demathew thutha wake kumbura ndeto ati ni ngatirwo kuma mucii wao na mutigaire John Demathew ni aracajamura fans ake nenda-ini cia ukinyaniria akimoni uria maisha make marathie na mbere wega. Karo ni uritie fans ake makoro makimuhe support tondu ni ahingurite wira mweru mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Arauga ahingurite wira uyu niguo ahote ku support muturire wake na wakana gake na mutigaire John Demathew getagwo Matthew Simba. Wira wake mweru ni duka ya wendia wa njohi ria twitaga liquor store na amihete ritwa ria John Jameson Liquor. Na Karo ni aronekana kumakia andu aingi ni undu wa kuhe liquor store iyo ritwa ria John riri ni ritwa ria mbere ria mutigaire Demathew. No it's a way ya ku continue na legacy ya mutigaire John Demathew. It's a new beginning for her tondu ungirora bisha cia hau kabere ciake na Sarafina Demathew iria kiraga nenda-ini ciake cia ukinyaniria ni aronekana ni acitharitie na bica iria itigarite ni tu ciake na cia late Demathew hamwe na kana kao Matthew Simba. Turathi na mbere na kwendera family yo ya mutigaire John Demathew thayo na wendo muingi. Ndukariganirwo ni go subscribe goko gwa Gikuyu Community News. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikoge ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.